Osa terni tongthok boyar baibai brwino sipchajak, babai brwino osa mwtaini hohom dodom. Aboni bisingo kephek manwi chalaimani tei kephek manwi phaljakmani rokbo haino tabuk nukjakmani mangpli rok kasai phaiyon. Hatio simiya, phalnogo simiya, tabuk khe nok nok rogo bo huijak manwi tongo kwbangma desi tei bileti chuwak. Osa terni jorao tong halok derani wansukmungo kwbangma kephek manwi chuwak phalnai rok tabuk nogo se chuwak phalai tonglai siwon. Obo haino mangpili kasawi phaikha. Huijak koktwma manmani bisingtwi Baijalbari thanani OC naichermungni bisingtwi police Ratanpur kamini Protobindu Debbarmani nogo mankha huijak 40,000 rang morokni desi tei bileti chuwak. O osa terni jorao lukurokno kwbangma kaham hamkraini kok kwcharkha OC Jugal Tripura, bo teibo sakha, o osa terni jorao obo haikhe raida chayatwi chuwakrok ta phaladi. Sarigo ani thani kaisa khobor phaikha, Ratanpuro borok khoroksa nogo Protibindu Debbarma, buphani mung Narendra Debbarma, Ratanpurni nogo chuwak kwbangma tongo. Tei bo chuwak abo dui number chuwak bibhinno jagani tubui, area o tubui, abtwi khe chuwak counter sara nogo illegally hamya chuwak bottling khaijak chuwakno phalo hinwi ang thani khobor sokphaikha. Abono ang naio chini borok rok aro dui number chuwak rok nwngkha hwnkhe nwng abtwi beaini jagani pai nwngkha hwnkhe jekunu somoio derana chance tongo. A khobor manma loge loge no ang aboni bagwi no initiative nakha, abtwi rok area o abtwi dui number chuwak rok phalkha hwnkhe to osubida tongo. Borokni bobisot khub jekunu mungsa wngmano hamya sitra dosa kwchai mano. Aboni bagwi no ang aro nogo thangwi check khaikha. Check khaima pore kubuino kwbangma nok bisingo bibhinno jagao kuna o dajak, bosta o dajak, huijak, twk bisingo dajak, abtwi khe kwbangma mankha. Total tabuk norok nukha na, a chuwak ang bono bai naimani 194 bottle of different brand, aro beer tongo, tei wngorok tongo, vodka tongo, Kingfisher tongo, abtwi kwbangma brand mankha. Abo bazar onumanik 35 hoite 40 hajar wngmano. Abono tini chini mission pujani swkang. Sir, hwnkhe tabukbo je chuwak obo hai khe phalwi tongnai raida chayatwi. Nini ta kok kwchangma tamo tongnai? Abtwi chuwak nwngnani muchungkha hwnkhe ba counter o pai nwngthun. Abtwi nok rogo phalmani biyang biyang packeting bui supply rimani aborok khe khub risk, abo nwngya khai chao. Norok jotoni nwngna muchungkha hwnkhe counter o kaham chuwak pai nwngdi, abtwi dui number bottling khaijak rokno nwngkha hwnkhe to nini kidney, liver joto thangnai, abo hwnkhe nwng daktino komornai. Aboni bagwino ang chuwak nwngnai rokno koio, nwngna muchungkha hwnkhe norok kaham jagani pai nwngdi, abtwi dui number chuwak rokno norok nwngya khai chao hinwi ang norokno request khaina muchungo. আজকে সন্ধ্যার সময় আমার কাছে একটা খবর আসে যে রতনপুরে একটা বাড়িতে, যার বাড়ি ছিল প্রতিবিন্দু দেববর্মা, বাবার নাম নরেন্দ্র, লেট নরেন্দ্র দেববর্মা, রতনপুরে প্রচুর পরিমাণে বিলাতি মদ স্টক করা আছে বলে খবর আছে। আমাকে যে খবর দেয়, উনি বলে যে এটা সম্ভাবনা দুই নাম্বার মদ হইতে পারে বলে। তো খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমি আমার স্টাফ, আমার অফিসার, যত স্টাফগুলা আছে, তখন তো স্টাফ অ্যাভেলেবেল আছে আমার কাছে, পূজার জন্য সবাই তো এসেছে। তো সব স্টাফকে নিয়ে আমি ওর বাড়িতে যাই, যাওয়ার পরে পুরা বাড়িটা আমি কর্ডন করি। কর্ডন করার পরে বাড়িতে খোঁজাখুঁজি করার সময় অনেকটি, প্রচুর প্রচুর বিলাতি মদ পাওয়া যায়। কিছুটা বস্তাতে দোকানের আছে, কিছুটা ডেগের ভিতরে আছে, কিছুটা ফ্রিজে আছে। তো বিভিন্ন জায়গাতে লুকানোর অবস্থা পাওয়া গেছে। তো আমরা যেহেতু এটা ইলিগেল, আমরা সিজ করে নিয়ে আসি থানাতে। তো টোটাল বটল 194 বটলস আছিল, ডিফারেন্ট ব্র্যান্ড, বিভিন্ন ব্র্যান্ডে আছিল। তো বাজার মূল্য আনুমানিক 35 থেকে 40 হাজার হইতে পারে। তো পূজার এটাই আমরা চাই পূজার সময় কোনো কারণে মদমস্ত অবস্থায় যারা আনন্দ ফুর্তি করছে তাদেরকে যাতে ডিস্টার্ব না করে, ওদের জন্যই আমরা এই স্টেপটা নেওয়া হয়েছে। Thank you, sir. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram o making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega Lucky Draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchako. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai.